Hapo mtapata picha. Haya, piga hiyo picha. Mbio sana. Eh, chairman yenu ning'o? Eh? Nani chairman hapa? Ondika. Very good. Ondika bera bura ako picha. Hiyo picha. Ande kwa kuno kwa sibe suti iga. Tobe ndo gwake picha. One two. DJ kono bari mic. Ogumiore. Smile rende mogochaga amo mobite tore abwo mwache gotorwania. Kera omonto amoke koboko igoro. Eh bana sema yes. Yes. Sema go well Nyatindo. Ndoche omogete egesongo? Ai. Aya sawa. Onde kanchwa. Nomong'ina nere abe standby. One second. Abasani ba omogaka onge eri kora iga mwensi, kora iga mwensi, amashabiki a Kisii United na Borabu Five Star kwa niaba yaino twaretire ekero gocha iga iga naende rende nonye nokoboko twabegete iga aria ase totabwati ibaga ntogokora okoboko iga igo bono rende ntwa aye onde ominto oyonde mambia ore oyio ore omoadvise oito ase ekeombe eke one ng'a twachire komoa eng'ora ntonyete ase obonge ntonyete ase obonge thank you very much thank you very much. Chingaki echi nech'omochando ekia baba rimbuya-na-nyoni, omogaka okeria ekure ekia baba, ekia baba, mbuya mono, mbuya mono. Otorakane oria buna gototeria iga. Aya, motene buna motene nigo abanto bakorokwa ng'a Kibe Media Fans musiende, abanto eh, Kibe Media Fans, lakini kwanza omogusii welfare, omong'ina enting'ana, mbuya ore. Abana ba Nyasae, mbuya more? Twachire korora omorari oito, mbuya more? Abarari baito bana intwe tomaete amarieta getena, tokamanya mamioro, tari boigo? Tiga Nyasae abaremie, aremie enka eye iga, amasabiki mosesenigwe ase mwarwa na abairi bonsi, mosesenigwe. Nyasae abasesenie aba mware chingongo inye chi'ense, mbuya mono. Buna ogokwana ng'ora iga ogokora kwenting'ana. Tiga mbakwanie masoki mbuya more, korangwa iga ase opore. Oyominto mamioro mbuya mono, inche nchiamani Okipo, Kipe emineti, Kisii Borabu United. Na twachire ase okoremia oyominto nyamioro buna otoroche iga, mamanyana igo tore amo naye buna eadvisor yaito, mamioro mbuya mono. Naende tiga Nyasae akwagate mono zaidi, mbuya mono sana. Mbuya mono. Kora ki? Motagete kogenda? Eh? More na haraka? Suka iga bono iga ebicha nere ntagete goaka iga iga mbatomere CNN erinde eria erorekane buya. Naende by the way abanto baria abamwamu mwabera maega. Abang'ina aba babera motwe base mwaye naende mokororekana. Gose bono? Haya. Ntagete abanto aba baakwe ebicha baikaranse. Yes, Lawrence Ekiagera tafadhali. Yes. erinde erio nani umemaliza ukiwa tayari uniambie ko sawa haya tukae chini sasa Asante sana. mbuya mono sana ase Thank you. ogocha Thank you. eh tuketi sasa tuketi mbuya mono gaki buna abanto abaya tenga gomuya bono gochia abwo tenga rioka ero bono eh Very nice. Mbuya mono. Aya, aba bakekaa ntagete korangeria abaofisa ba Kisii County Revenue Department. Aiga noo Gechure agakora emeremo. Gechure nomwana bw'omogaka. Abaofisa korwa Kisii Revenue Department ase Gechure agakora emeremo. Komoranche gaki moche ase obwango. Chinsa chiachire narorire Father Obae goikera aiga. Father mbuya mono Father ogotoira ng'ora ase nini gaki iga ntore banto babe kwebanga te gose bono mosabere ribaga nainwe mwaba cooperative aya ababusa korwa Kitui County Revenue Department ase gechura bakora emeremo chwa mwakwa ebicha erinde erio tonyare koba togokwora.